his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye, pamene Mulungu akupitiriza kutilankhula mwa njira yapaderadera kudzera m'mawu ake, amene ndi muuni wa moyo wathu, amene ndi njira yofikira kwa Atate, amene amatiwululira zinsinsi zikuluzikulu za Mulungu Atate nkutipezetsa tonsefe chipulumutso. Lero pamande pa 26 Septemba, mawu athu oyamba amene tisinkhesinkhe akuchokera mu buku la Jobu. Jobu mutu 1 kuyambira ndime ya 6 kulekezera ndime ya 22. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi akatekist Jonas Kachiko kuchokera ku Nanthenje Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka. Luka mutu 9 kuyambira ndime ya 46 kulekezera ndime ya 50. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale ndi alongo, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Yobu 1 kuyambira ndime ya 6 kulekeza 22. Tsiku lina pamene angelo a Mulungu ankabwera kudzazionetsa pamaso pa chauta, nayenso Satana adafika nawo limodzi. Pamenepo chauta adafunsa Satanayo kuti, nanganso iwe Satana, kutereku ukuchokera kuti? Iye adayankha kuti, ndakhala ndikungoyendayenda ndikumangozungulira m'dzikoli. Chauta adafunsanso kuti, kodi wazindikirapo mtumiki wanga Yobu, kuti safanana ndi wina aliyense pa dziko lapansi? Iye uja ndi munthu wosalakwa ndi wolungama, amandimvera ine Mulungu, ndipo amapewa zoyipa. Satana adafunsa chauta kuti, mwayesa Yobu uja amangokumverani pachabe? Suja inu mwakhala mukumuteteza ponseponse iye uja, pamodzi ndi banja lake ndi zinthu zake zonse zimene ali nazo. Mudamdalitsanso pa ntchito zimene amachita, ndipo chuma chake nchochuluka kwambiri m'dzikomo. Koma tsopano tangoyesani kumchotsera zonse zimene ali nazo. Muona, adzakutukwanani pamaso. Chauta adawuza Satana kuti, chabwino, zonse zimene Yobu ali nazo ndaziyika m'manja mwako, koma iye yekhayo usamkhudze. Pamenepo Satana adachoka nkumsiya chauta. Tsiku lina ana amuna ndi ana akazi a Yobu ankachita phwando m'nyumba mwa mkulu wawo. Ndiye kudafika wamthenga kwa Yobu kudzamuwuza kuti ng'ombe zinali kulima ndipo abulu anali kudya pafupi pomwepo.
Mwadzidzidzi nkubwera aseba kudzathira nkhondo nalanda ng'ombe ndi abulu omwe, ndipo apha antchito onse. Koma ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Iyeyo akulankhulabe, padafikanso wina nati, kudagwa mphezi ndipo yapsereza nkhosa zonse pamodzi ndi abusa omwe. Onse fiti, ine ndekha ndiye ndapulumuka kuti ndidzakuwuzeni. Ameneyu asadatsirize kulankhula, padafikanso wina nati, kunafika magulu atatu a akadeya kudzatithira nkhondo, atilanda ngamira zonse, ndipo apha antchito onse. Ndapulumukapo ndine ndekha kuti ndidzakuwuzeni. Iyeyo mawu ali mkamwa, padafikanso wina nati, ana anu onse anali paphwando m'nyumba ya mkulu wawo. Mwadzidzidzi chayamba chimphepo champhamvu chochokera ku chipululu, nkudzawomba nyumbayo mbali zonse, motero yagwa ndi kuapsinja anawo, onse aphedwa. Ndapulumukapo ndine ndekha kuti ndidzakuwuzeni. Yobu atamva zimenezo adadzambatuka, nkung'amba zovala zake, adameta tsitsi, ndipo adadzigwetsa pansi nampembedza Mulungu. Adati, m'mimba mwa mayi ndidatulukamo maliseche, namonso m'manda ndidzalowamo maliseche. Chauta ndiye adapatsa, chauta ndiyenso walanda. Litamandike dzina la chauta. Ngakhale zidayenda motero, Yobu sadachimwe kapena kunena kuti Mulungu walakwa. Mawu a chauta. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Ophunzira adayamba kutsutsana zakuti wamkulu ndani pakati pawo. Koma Yesu adadziwa zimene zinali kukhosi kwawo. Tsono adatenga mwana namukhazika pambali pake. Ndiye adawawuza kuti, aliyense olandira bwino mwanayu chifukwa cha ine, ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Ndipo ondilandira ine bwino, ndiye kuti akulandira bwino Atate amene adandituma. Pakuti amene simukumuyesa kanthu pakati pa inu nonse, ameneyo ndiye wamkulu. Yohane adati, aphunzitsi, ife tinaona munthu wina akutulutsa mizimu yoyipa potchula dzina lanu, ndiye ife tinayesa kumletsa, chifukwa sayenda nafe. Koma Yesu adamuwuza kuti, musamuletse ayi, chifukwa osatsutsana nanu ngogwirizana nanu ameneyo. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Mmoyo wathu wa Chikhristu takhala ndi Ambuye Yesu, koma mwina phindu osamaoneka. Mmoyo wathu wa banja takhalako pa banja, koma mwina phindu lake osaoneka. Moyo wathu wa mumpingo takhalako mabungwe osiyanasiyana, kaya ndi kwaya, kaya ndi legiyo, kaya ndi bungwe la chifundo, ndi mabungwe ena onse aja.
koma phindu lokhalira m'mabungwe ngati amenewa osaoneka. Koposaposa moyo wathu wautumiki takhalako ansembe zaka zochuluka, zaka 5, zaka 10, 25 kapenanso kuposerapo, koma mwina osapindula kwenikweni moyo wathu wauzimu. Leronso Ambuye Yesu akutiyitana mwapaderadera. Leronso Ambuye Yesu akuyitanani mwapaderadera kuti musinkhe-sinkhe chimene chimakulepheretsani kuti mupeze phindu m'moyo wanu wauzimu. Kuti ndisinkhe-sinkhe chimene chimandilepheretsa kuti ndipeze phindu pa moyo wanga wautumiki. Kuti musinkhe-sinkhe chimene chimakulepheretsani kuti mupeze phindu m'moyo wanu wa banja ndi m'mabungwe onse aja amene mudalowa aja. Tikuona kuti poyambirira penipeni Ambuye Yesu akuwadzudzula ophunzira ake amene anayamba kutsutsana kuti kodi wamkulu ndani pakati pawo. Ndipo Ambuye Yesu pofuna kuwaphunzitsa akuti akuwatengera mwana nkunkhazika mwanayo pambali ndi Ambuye Yesu. Kenaka nkuyamba kuwawuza kuti aliyense olandira bwino mwana ameneyu chifukwa cha ine ndiye kuti akulandira bwino ine amene. Koma tisadafike pa uthenga umenewu kuti ophunzira Ambuye Yesu ayambe kukangana za zimenezi, ndi pambuyo ponena kuti Ambuye Yesu awuziratu in advance, awuziratu zokhudza imfa yawo, kuti tsopano mwana wa munthu akuyenera kudzaphedwa ndi kudzaperekedwa. Immediately Ambuye Yesu atangofotokoza zakuphedwa kwawo, immediately Ambuye Yesu atangofotokoza zakuperekedwa kwawo, anthu ajamba kukambirana zakuti kodi wamkulu ndani pakati pathu. Chimene chimayenda m'mitu mwawo, chimene chimayenda mu mtima mwawo, chimene chimayenda m'malingaliro mwawo, it's the succession plan. Kuti kodi pamene Ambuye Yesuwa akunena kuti atsala pang'ono kuti aphedwe alowe m'malo mwawo ndi ndani. Komatu si zimene Ambuye Yesu adabwerera za maudindo, komatu si zimene Ambuye Yesu anabwerera za mipando, komatu si zimene Ambuye Yesu anabwerera za ulemerero wapansi pano. Leronso tikumakhala m'mabungwe, leronso tikumakhala pa banja, leronso tikukhala ngakalenso mu utumiki, koma tikuchita zinthu zimene zili zosemphana ndi zimene Mulungu adabwerera pansi pano. Kodi chimene ine ngati wansembe ndikukhutira nacho ndi chani? Kodi chimene inu ngati Mkhristu mukukhutira nacho ndi chani? Kodi chimene inu ngati akwaya mukukhutira nacho ndi chani? Anthu ena pakadali pano ali makwaya amene amayimba bwino kwambiri ndipo anthu amawasilira, anthu amawombera m'manja. Adakhutitsidwa ndi chimenecho kuti ife timayimba bwino, adakamba sakramenti kalekale safuna kubwerera. Kodi kuyimba bwinoko ndi zimene Ambuye adabwerera? Kwa ife ansembe mwina timangokondwera ndi zinthu zinaso zing'ono-zing'ono, kungokondwera kunena kuti mwina ndili ndi udindo mu mpingo, koma mwina sitikuchita kufuna kwa Mulungu. Kodi zimenezo ndi zimene Ambuye adabwerera? Kaya pa banja mwina kumangokondwera kuti ine ndili pa banja, mabanja akusowawa ine ndalipeza langa, nkumangokhutira ndi zinthu ngati zimenezo. Koma kodi zimenezo zimene Ambuye adabwerera? Lerotu ophunzira Ambuye Yesu, lerotu ophunzira Ambuye Yesu akulimbana ndi zinthu zimene Ambuye Yesu sadabwerere pa dziko pano. Leronso tumwina inu, leronso tumwina ine, leronso tumwina ife ndife Akhristu, koma timalimbana ndi zimene Ambuye Yesu sadabwerere pano. Kwaya yathu ili ndi uniform yabwino, Ambuye Yesu sadabwerere zimenezo. Lero Ambuye Yesu akufuna kuti tizilimbana ndi zinthu zimene iwo adabwerera, tizichita mpikisano pa zimene iwo adabwerera pansi pano. China chimene tikuphunzira mu uthenga wathu wabwino, Ambuye Yesu akumutenga mwana ndipo akuwaphunzitsa anthu aja kudzera mu chitsanzo cha mwana. Akunena kuti wina aliyense olandira bwino mwana ameneyu akulandiranso ine amene. Zina zimene ife timaponyana nazo m'madalitso a Mulungu ndiye ndikulemekeza zinthu zimene timaziona ngati kuti nzapatali,
zisali zapatali, nkunyoza zinthu zimene timaziona ngati kuti ndi zotsika zisali zotsika. Ambiri mwa ife timalemekeza atsogoleri a mpingo, kaya ansembe kaya ndi azibusa kumene, koma m'midzimu mwina tisakulemekezana. Ndikangati m'makomo mwanu mwafikako ansembe mudawatulutsira mafudo oma anyuwani kuti adyeremo, ndikangati pakhomo pano padafika mtumiki wa Mulungu pamapeto pake nkumuwuza kuti ndalama nayi muonjezere mafuta, koma ndikangati munthu amene ali wonyozeka adafika pakhomo panu nkukuwuzani kuti pafika munthu panjapa akukufunani, inu nkuyankha kuti ndili bize. Mukufuna chani kodi? Mumangovutitsa. Pali zina zimene timaziona ngati ndi zazing'ono, koma angatokhala makwerero a inu kuti mulandire zaulere za Mulungu. Akuti wolandira bwino mwana ngati ameneyu akulandiranso bwino ine amene amalandira bwino anthu amene ali onyozeka pakati pathu, ameneyo adziwe kunena kuti akulandiranso Mulungu amene. Whatsoever you do to the least of your brothers, that you as well do to God. Nthawi zina zake moyo muno bwanji tisadayambe kunena kuti timalemekeza anthu amene ali akuluakulu, tizidziwanso kulemekeza anthu amene tili nawo pafupi, nkuwakonda ngakhale ali onyozeka. Kenaka Ambuye Yesu akupitirizanso uthenga wabwino wa lero kutidzudzula. Akuti ophunzira aja abwera kwa Ambuye Yesu, chimene ophunzirawo amayembekeza nkunena kuti akalankhula zimene awauza Ambuye Yesu zonena kuti tidapeza anthu ena uku akutulutsa mizimu yoyipa mu dzina lanu ndipo tidawaletsa. Amuna ngati Ambuye Yesu awombera m'manja kuti good, excellent, keep it up. Lero Ambuye Yesu akuwadzudzula powauza kunena kuti musawaletse ayi, chifukwa osatsutsana nanu ngogwirizana nanu ameneyo. Nkhondo zimene lero tikumenya kodi ni nkhondo zotani? Tikapita m'mabalakisi mwathu, kaya ndi ku Mafco, kaya ndi ku Kamuzu Barracks, kaya ndi ku Engineers, ndi kwina kosiyanasiyana, pali phunziro limodzi limene ndimapezapo. Ukafika pa geti akaona kuti galimoto ndi yachilendo iyi, amakuwa kuti friend or enemy, ndiye umayankha kuti friend. Ndi amabwera ano pene pajapo nkudzakufunsa kuti tikuthandizeni chani, mukulowera kuti, mukukatani. Asadayambe kuthana nawe amayamba kukufunsa kuti kodi ndiwe bwezi kapena ndiwe ndani. Lero tikungomenyana tokhatokha osafunsana kuti kodi ndiwe bwezi kapena ndiwe ndani. Kwaya iyi ndi kwaya iyi kumangolimbana, bungwe ili ndi bungwe ili kumangolimbana, outstation iyi ndi outstation iyi kumangolimbana, mphakati uyu ndi mphakati uyu kumangolimbana. Koma zimene timalimbanirana zimakhala zinthu zimene mwina zingathe kutiyanjanitsa. Lero Ambuye Yesu akufuna kuti tisingesinge unity in diversity. Awa amayimba chuni chawo, awanso amayimba chuni chawo, tonsefe ndife amodzi, sindife adani yayi. Awa nkhoso yawo ndi amayi Mariya a CWO, awa nkhoso yawo ndi amayi Mariya a Legio, sindife oyambana yayi, ndife amodzi. Tonsefe tikuchokera pansi papali chimodzi, tangosiyana miphakati, sindife adani yayi, ndife amodzi. Lero mwina tikumenya nkhondo zimene sitikuyenera kuti timenye. Lero mwina tikukangana pa zinthu zimene sitikuyenera kuti tizikangana. Lero mwina tikusemphana pa zinthu zimene sitikuyenera kuti tizisemphana. Lero Mulungu akufuna kuti atikumbutse kunena kuti musaletsane iyayi, musakangane iyayi, musavutane iyayi, chifukwa osatsutsana nanu, osatsutsana nane, osatsutsana nafe, ameneyo ali ndi ife. Amen. Lord, my life to you I bring. May each song I have to sing be to you a love